Plui in ca, David al batè i Filisteos, ur fasè sbassâ la creste e ur puartà vie Gat cui borcs dulintor. Po dopo al batè i Moabits, che a deventarin sotans di David e i paiarin lis tassis. David al batè ancje Adadezer, re di Zobe, des bandis di Amat, cuant che al marçave viers dal flum Eufrat, par slargjâ la sô paronance fintremai ventilà. David i puartà vie 1000 cjars, 7000 cjavalîrs e 20.000 soldâts a pît. David ur fasè cjonzâ i sgherets a ducj i cjavai, salvant dome un centenâr. I Arameos di Damasc a lerin a dâi une man a Adadezer, re di Zobe, ma David a 'nt copà 22.000. David al metè sorestants in Aram di Damasc. I Arameos a deventarin sotans di David e i paiarin li tassis. Il Signôr al fasè vinci David pardut là che al lave. David ur strafuì ancje i scuts d'aur ai graduâts di Adadezer e ju puartà in Gjerusalem. Di Tibcat e di Cun, citâts di Adadezer, David al strafuì un disordin di bronç, che dopo Salomon al fasè la concje di bronç, lis colonis e dut il furniment di bronç. Tou, re di Amat, savût che David al veve fiscât dut l'esercit di Adadezer, re di Zobe, al mandà so fi Adoram a saludâ il re David e a indalegrâsi cun lui, par vie che al veve tacât e vinzût Adadezer, dal moment che Tou al jere simpri in vuere cun Adadezer. Adoram al puartave daûr si robe d'aur, d'arint e di bronç. Ancje cheste robe David je consacrà al Signôr, insieme cul aur e l'arint, che ur veve puartât vie a ducj chei atris popui. Ven a stâi a Edom, a Moab, ai Amonits, ai Filisteos e ai Amalecits. Abisai, fi di Zeruia, al fruçà te concje dal sâl 18.000 Idumeos. Al metè vuarnigjons in Edom. Ducj i Idumeos a deventarin sotans di David. Il Signôr al faseve vinci David in ogni sô iniziative. David al regnà parsore di dut Israel e al fasè justizie cui siei judicis a dut il so popul. Joab, fi di Zeruia, al jere sorestant dal esercit. Josafat, fi di Alicud, al jere archivist. Zadok, fi di Achitub, e Abimelec, fi di Ebiatar, a jerin predis. Savse al jere scriturist. Benaia, fi di Jodaia, al veve il comant dai Creteos e dai Peleteos. I fîs di David a jerin i prins dongje dal re. Plui in ca al murì Nacas, re dai Amonits. Impent di lui al deventà re so fi. David al disè: O cjalarai di bon voli Canun, fi di Nacas, parcè che ancje so pari al è stât bon cun me. David al mandà mes par confuartâlu, che al jere muart sio pari. I fameis di David a lerin di Camun, te tiere dai Amonits, par confuartâlu. Ma i sorestants dai Amonits i diserin a Canun: Pensistu propit che David al vedi chê di onorâ to pari denant di te mandant int a confuartâti? Chescj siei fameis no sono vignûts in vesite di te par spiâti, par informâsi e par splorâ la regjon? Alore Canun al cjapà i fameis di David ju fasè tosâ e ur sbregà i vistîts pal mieç, fintremai tes culatis, e ju mandà indaûr. Cualchidun al lè a contâi a David ce che al jere stât di chei oms. Stant che lôr si tignivin mâl apaiâts a muart, il re ur mandà int incuintri cun chest mes: Restait a Gjeric fin che no us tornà a menâ la barbe. Po tornait culì. I Amonits, inacuarzûts di vêsi fat nemì David, a mandarin, lôr e Canum, 1000 talents d'arint, par cjapâ sù a paiament cjars e cjavalîrs, te tiere dai doi flums, a Aram-Maache e a Zobe. A tirarin dongje 32.000 cjars e il re di Maache cu lis sôs tropis. Chês a rivarin e si camparin in face di Madabe. Tal fratimp i Amonits si jerin dâts dongje tes lôr citâts e si jerin inviâts par lâ a combati. Cuant che David al vignì a savêle, al mandà Joab cun dut il trop dai miôrs. I Amonits a saltarin fûr par prontâsi a combati denant de citât, biel che i rês aleâts a jerin debant de campagne. Joab si inacuarzè che la bataie si presentave par denant e in schene. Al sielzè i plui miôrs di Israel e ju metè in schirie cuintri dai Arameos. Il rest dal esercit jal consegnà a so fradi Abisai, che lu postà cuintri dai Amonits, e i disè: Se i Arameos a rivaran a batimi, tu vignarâs a dâmi une man. Se invezit i Amonits a rivaran a batiti te, o vignarai jo a judâti te. Dati coragjo e mostrinsi fuarts pal nestri popul e pes citâts dal nestri Diu. Il Signôr che al fasi ce che i pararà a lui. Joab, cui siei, si prontà a plombâ cuintri dai Arameos, ma chei a scjamparin denant di lui. Ancje i Amonits, viodût che i Arameos le vevin tovade, a scjamparin denant di Abisai, fradi di Joab, tornant dentri te citât. Alore Joab al tornà in Gjerusalem. I Arameos, viodût che a jerin stâts batûts dai fîs di Israel, a mandarin mes e a faserin vignî i Arameos che a jerin di là dal flum. Ju comandave Sofac, sorestant dal esercit di Adad-Ezer. Cuant che je contarin a David, al clamà dongje dut Israel e al passà il Jordan. Ju brincà e si postà denant di lôr. David si preparà a combati i Arameos che lu tacarin. I Arameos a talonarin denant dai fîs di Israel. David al copà dai Arameos 7000 cjavalîrs e 40.000 soldâts a pît. Al copà ancje Sofac, il comandant dal esercit. I oms di Adad-Ezer, viodût che a jerin stâts batûts dai fîs di Israel, a faserin la pâs cun David e a deventarin siei sotans. I Arameos no volerin plui savênt di dâur une man ai Amonits.